الصباح راقدين، جا الحاكم، فهمني، جات l'équipe نتاع الحاكم des CRS، هدوا حلوا الباب ودخلوا قومونا من النوم بحكم وقت الصباح بكري 6. جاو الكار عبونا ومشينا garde à vue، بسمونا وصورونا وخذاو بحثونا وبقينا نستناو في البحث نتاعنا شنو علاش عمل كيفاش معناها جابوكم وشنو هي الاسلوب معاكم مع الحاكم. Donc forcément, vous êtes soumis à des moments de pression. Il faut essayer de garder votre calme. On a du mal à leur faire garder. On a du mal à leur... Attendez, attendez, laisse-moi finir. On a du mal à leur faire garder leur calme. C'est des gens, vous savez ce qu'ils ont vécu, etc. Aujourd'hui, leurs affaires sont à l'intérieur. Aujourd'hui, regardez, il y en a qui sont pieds nus. Leurs affaires... Voilà, il y a des gens qui sont pieds nus. Leurs affaires sont à l'intérieur, leurs papiers, leur argent. Comment on peut faire? Est-ce que vous pouvez m'écouter maintenant? C'est que quand ils sont venus, la police est partie. C'est que parce que moi je suis le responsable ici. D'accord. C'est que j'ai voulu décider. Chacun un à un. D'accord. يا حماة الحمى هلموا هلموا لمجد الزمن. Il s'agit pas d'une maladie, il s'agit de révolution. Fuck leur vision colonialiste. Le peuple a ses raisons que l'oppresseur ignore. L'envers du décor, corps loin des hôtels et des touristes. Les uns se privent quand d'autres se gavent comme des porcs. Un Occident paternaliste mais bien complice du sort que ces gens subissent. Ils applaudissent derrière leur démocratie déguisée. Se désolidarisent de ceux qui plantent leur tente devant l'Élysée. Lorsque le peuple souffre, le vent de la révolte souffle pour que de nouvelles portes s'ouvrent et ne plus rester dans ce gouffre. Des milliers de diplômés sans travail et sans espoir. Humiliés, ces jeunes paumés finissent par marquer l'histoire, par renverser ce pouvoir qui sème la discorde. Les tyrans sont contraints de prendre la fuite par la petite porte. En hommage à tous les civils qui sont tombés sous les balles, qui se sont battus pour être libres, qui se sont battus contre un système totalitaire et qui pour changer leur histoire y ont laissé des êtres chers. Combien de civils tombent sous les balles des armes fournies par les mêmes qui prétendent leur venir en aide. Bizarre que personne ne les blâme. L'incertitude plane sur l'issue de cette révolte. Va-t-elle ouvrir de nouvelles portes ou rester lettre morte? بالكفوف دق خياتك عم يتكلم يموت. شوف كيفاش ردت بلادك عربية. شعب اليوم يريد الحرية، كل ثورة تكون ردية، عاد جديد للعربية. Qu'il dégage, qu'il dégage, merde, qu'il dégage. هذا جوابي لأمي قبل ما نمشي ونغرق في البحر، وصلوه لباب الدار إذا ملك الموت حضر. ماشي قاري حسابي يامي يما نوصل لما نموت، اقرا لي فاتحة قدام تصويرتي إذا كلاني الحوت. الوضع في البلاد ما يسرش ما تلومنيش إذا مشيت، نحبك راضي عليا دنيا واخرة مت ولا حيط. يامي عييت بالك بعد الحرقة يتبدل الحال، ما تبكيش بالك إذا وصلت نرجع لك فرحان. يمي البلاد ما عادش فيها، راني بروحي قمرت من البطالة تدمرت، استغفر الله جهلت وكبرت. لو كان جا عندي فرد راني قتلت المسؤولين، الفلوس هرب بيهم الزين، قعدنا احنا موسالين. الخدمة واقفة يمي منين باش نعطيك المصروف، تونس ماكلة برشا كفوف، مستقبل ازرع فيا الخوف. هاك تشوف في الظروف، كان جيت لاباس راني محاضيك، نبوس لك كفوف ساقيك، يزي ما تكيت عليك، يزي ما عطيتني مصروفي وبكيت على ظروفي. خوفي كان ما رجعتش يامي، اما قرعة ولا نوفي، يامي يدعيلي بالسترة لو كان البحر هاج، وادعيلي بالرحمة إذا غرقت بين الأمواج. نتمناك مع الحجاج إذا أنا ما حججتكش، نخاف عليك إذا خبري وصلك وما يسركش. يامي ما تبكيش يامي، ما نحبكش مهمومة، استنى من Les Tunisiens qui ont fait la révolution, qui sont risqués de votre vie, et venus par l'Italie, ils sont là à Paris, ils sont droit d'avoir un logement, ils sont droit d'avoir un bâtiment ou un hôtel qui part aussi à Ben Ali ou la famille Trabelsi. Et du coup, ça sert à rien de faire une place comme ça, puisqu'il y en a 25 000 Tunisiens, 25 000 migrants qui sont venus après la révolution, et ils sont là en France, qui sont vraiment dans la merde, qui sont au jardin, qui dorment au jardin, au bord des trottoirs et dans le rue. Voilà. Mais malheureusement, on a retrouvé tout le riz bloqué. J'ai passé presque 3 à 4 heures au jardin et là, j'ai réussi à la fin de venir ici. Voilà. كان البطالة تحت الحيط، كان السكرة مع الولاد، إذا وصلت سلامات استنى مني كوليات. بالك نخدم بالك ربي يفرج وتهنى الأمور، في البلاد العجلة واقفة بالك غادي العجلة تدور. يا ميمة راني مقهور، لاني لاقي لاني كاسب، لاني قادر على دار، لاني لاقي باش نناسب. ولدك من جبينك باسك قبل ما يهزوا الماء، يمي يدعيلو بالتوفيق إذا بين الموج ترماه. كان جيت لاباس راني بحذاك، يمي راني ماشي بالسيف، إذا رجعت حي نرجع بكرهبتي ومرتي في السيف. فديت من الالكول والكيف، فديت من ترى دينار، فديت من البلاد نزيد نفد كي نتفرج في الاخبار. نحب نشوف دنيا جديدة، عديت حياتي على الحديدة، ما نحبش نفكي من البعزيزي ونشعل له قيده. كان ما وصلتش نشري جريدة تو تلقاني مع الاموات، وكان وصلت تو نجيب لك من مراكه وريح فات. في البلاد ساقي حفات وانا نلوج على الخدم، 21 سنة وانتي تصرف يمي حشمت. إذا رجعت يامي نرجع لك راجل ونموت في قبري، هذا جوابي ليك يامي إذا ما وصلك شي خبري. يامي كان ما رجعتش توا يوصلك جوابي، يامي هارب من البلاد ومضحي بشبابي، يامي نرجع لك لاباس كان كتب كتابي. يامي ما تبكيش يامي، ما تبكيش يامي، في البلاد شي ما يهني ويسر. يامي يزي من البطالة ويزيني من المر، يامي حالي واقف وجرابي يا العمر. يامي ما تبكيش يامي، يامي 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 يامي، هذا جوابي ليك نحيا ولا نموت، ما تبكيش يامي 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 يامي، استنى مني تليفون كانت عديت الحدود، ما تبكيش يامي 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 يامي، هذا جوابي ليك نحيا ولا نموت، ما تبكيش يامي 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 يامي، استنى مني تليفون كانت عديت.